Yeah.
on, Logan. Five points. Five. Red. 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 Red.
middle. Touch that middle. Hey, nice stick. Yeah. Yeah. Hey, box it up. Touch the middle. Pitch in there, boys. Hey, coach, 11:37 of the next period. Oh, my God.
I'm not going to leave something here. This is a pick of guys, so I'll send you back. Hey, where's the penalty on? 902. Oh, 02? Get
Nice shot. Let's go. Let's go, Benny. Let's go, boys. Three goals. Let's go. It's Great.